Jadi makanya kau kamu biki buka taringa-ringangnya leta lo buka maka daga maki nalagamay palaku ko loka buka de kasi bali pekoto si palit na reko angkat lo buka na din na puasa. Inna Allah sami'un alim. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sinina atama tepukna pungal ta'ala ke hadir. Alhamdulillah tu syukur marajir di sisi rajanna pungal ta'ala nasaba landa waktu yang kamu pi na wering adisi disingeng nerule pogau ipasuran na pungal ta'ala ia disingenge si dinikmat na wering pungal ta'ala masoli pina nikmat agagay amu pikwegan na dui na tumalasa dito gaga nyamang tetapi kumadisimuki amu de gaga dui wadi mupi manyawa-nyawa wadi mupi manyamang naya disingange angka hadesa na nabita maka day sumu tasihu apuasa ki barak madisingi apuasa ki barak madising nabuti katongan nabita iya nabita 60 na talo taong umuruk na denang kanal kan naila sa kalalay meloto nga manimati na panakan nalasa iya yolo nero denang kana malasa-lasa rahasia na pertama nabita denang kana masolak da iya pa naman rekumaliwasan ni de pa na maso pa aja nih jadi yang kedua rahasiana puasa minimal 10 di aso nama puasa nabita ilan na si ulangin aso siningi mapuasa toy aso kamisi mapuasa toy apa sining apa to kamisi lang si ulang jadi arwa tambah patang ulang 13 14 15 mapuasa nabita jadi minimal 10 si biasona mapuasa nabita na si ulang jadi purai nataliti dottoro agar hubungan na puasay si bawa adisingeng magina karena bita puasa ki na tumadising pekumon ro si sumpungnya gagaywe puasay si bawa adisingeng naruntuy dottoro makada iro pali puangan la ta'ala ang kami matto na pasadia pakakasa nataro ilala buah-buah na atanna
iro pakka kasa iro italai bakteri iya ko marumo ipaham makada sisang dito bakteri aga guna nero bakteri ro nanre kuangka andre na sesa tubuh contoh mandre ki golla mega golla yandre de nanre manang itu bueh sesan na yero tentu mancaji ropo ni angkaya bakteri capur yero sesan na nanre tubuh jadi ko berfungsimu yero bakteri pakan regolla amo mega golla yandre deto nakan naki penyakit gula apa angke bakteri mandri kaya rubito mandri yang kato bakteri pakan re daging mandri ki daging karena sesawat tubuh nanre ro bakteri amat dia nakan nailasa tahu madisit tahu angka bakteri pakan re pese angka bakteri pakan re pai pakan re paje lengkap sinina anu yanre angka mana bakteri na pas saja pungalat ala demi gaga pakan re corona apa itu gaga tahu na puji man re corona jadi dia na pakan ke pungalat ala tu bakteri pakan re corona tapi dokter na pak guru akade jama-jama mutosi dokter iko akib buano si dipakak kasa untuk wadi patamai bakteri ilalat tubun na tawe wadi mandri ro corona ko angkat tama iya na to na ipaksit tawe ipatamai bakteri jadi aja tahira ko masambang ite ko puri sonti ipatamai matoy bakteri untuk mandri ro ko angka corona tama biasa tuh kimakira po pisoi kepake ternyata taisan deto gaga pakan ri taisan pakan kapungan tala tapi doktoro isi runtu makada dicumo pinana isonti ni anti titanus ya kubatoy matu ada kekebalan tubuh amu angkat taisan tama karatan nakan nai tangsi nakan nai seng nakan nai paku ada ketahanan apa angka bakteri lalang tubuh mandri mana iro gagairo jadi selama stabil ya gagae ilala buah baik madisi tahu cuma iya tu gagae apa maidi rupa tahu meromok ki mas solak dak deto pada nabita ya pun nabita maliwasa pinam mandre de pana masona pajai jadi kana mas solak dak jadi ro bakteri ilala watakalena stabil ya apa ini meromok sangi lolo sangi yanre bakso lolo yanre es krim lolo yanre gak kan meromok masola da tahu iya tu ko masola da itawe amo andre kanja layul luangi de to nama Cina nak latu ku pura magaribi jului kak coto ibu-ibu malah coto kapang lay surangan dega sedih manu pak Thomas sosil ota buka makotoni ro bakteri ko masolengi amo ijului andre kasing deto nami mandre bayangkan 10 sik diulang denang katoma puasa toli masoleng iro ilala bakteri masoleto jadi gangkan nang kadang kasih di waktu matu angka andre tama din le purai mandre ki golla na sesa watakalewe de dulle mandre apa masolada mancaji ropo ni gagae iya narona kan te penyakit gula mandre daging de nagaga pakan rekan rena na sesa tuwe mancaji ropo na kan te kolesterol mandre pajje na kan te tekanang
Solusina maka nabi tahe apuasaki bermadisingi aga hubunganna mapuasaki deto manre deto minum mapuasa tu iro bakteri lalang mapuasa tu bitoe sisan nama tu buka kita ma andrewe sadia bitoe manre apa mage maliwasa toy jadi liwasanya na topai roga gaero jadi untuk adisingannya cuma nalamode ceng kasariat puasa likidi ye ko no doktor makadamode tak puasa ko dito tanre sini no masal malebi kadere ko ni hubungan nah puasa ki bermapuasa tu bakteri agi-agian rema tu ya ku promoki mapuasa tu maka dia najari ki engkau tahu siantila daging iya na pura manre daging ngomocek demi daging nanre liputo na pujila da apu dagingnya nama kowe tu pale agi manca ilasok ko idi tu itu lay poji mana sa najari ki kumapasse ki lay poji tu ipassewe najari ki kuma cukai puji tu cukai maka mitiro jigangkan na parate to ngi mapuasai bukan ngi daging ternyata de tongen nakan de to na lipu magi na koro terbukti ni ro makada kan nama puasa tu pakan re dagingnya tama dagingnya angka capuri de marigaga tapi yang kato pura manre daging tapalipu sih maka dak siaga tanre nak kada dua mangkok coto kada lebih melebihi daripada kapasitas oke bukan puasa kisi bawa barat tu madising dalam sejarah angkatola semumputuna yimanakan Nabi Isa agak lasa gosip lasa pak gosip iwat tuiro masawe bici ya nasi runtuk tahu dua si bici ni musamoga aga matampu Maryam manangka nak kada iya na dega lakai na makotu ya ro jadi sidi proyek na puangala taala ipabawai Siti Maryam sebagai paco bayi aku asan na puangala taala gangkan na ipabawai beban gangkan na mak bici tahu ang kato na latu podangi Maryam pikko je batemu nang kamakwe nah kada deji gaga wisangi apa de nang kana gisa ka rohane amuni taku rohane dito malaikat Jibril mi pura angkal letu maka dae angka matu anak napakang kaku pungala taala tu maka de Siti Maria pikon kana anak na de gaga lakaiku nak kana makwero na puelo pungala taala purana iro matampu tongan ni tapi ia tahu de gaga nulle pahangi ina ia matoro na lasara ai marocak menjasi masalah sifat je Maryam makui lelung ko kampungnya aja ni ponro maka dani pungala taala Maryam ia kuang katau makutana puasa ko puasa di sini berarti diam amakko ko dia tiap manre dia tiap minum tapi amakko ko kuang katau tanaiko jika karena tulisi sele te kapung bolana Siti Maryam gangkana nasalai Palestina nalo timurang latu ko si donrang italabai talahab sejarah itu makale Bethlehem latu ko bai talahab okoniro mimana Siti Maryam najajian ni Nabi Isa abang ngajaji Nabi Isa tatar si barita si bici si tahu yang kada angkai Maryam ukur temurang okoi Bethlehem angka ukur mimana
ai to masih di sisa tu tolok kai sisan. Jadi masih di pak kampung melok kai wi latu okoro na pole Siti Maryam si bawa anak-anak atau jatuh yang anak-anak Nabi Isa. Maka di pak kampungnya anna laki hadha pekku je batemu mimana pekku je batemu dan kanakmu pekku batemu tampu digagalakaimu. Akhir maka di pungalatan puasa ko aja mate nawirimi isara pak kampungnya maka da aja nana iya mak bicara pa mau mak bicara kak dek tumil mata peria iya banna tu nana mutanai iya banna tu mutanai nana na jalo anak dia nak bicara jalo banna tu mutanai nasa pede macai pak kampungnya nak kana melekele kak kapang kaifa nukallimu man kana fil mahdi sadiya pekui batewe mewai ada anak-anak silalone jaji nulle kapale oi maka danamu pak kampung kaifa nukallimu man kana fil mahdi sadiya pekui batewe mewai ada anak-anak silalone jaji aku asanna pungala taala takko mette to ngamani Nabi Isa ila alat tojat-tojanna napai talungas sojajinna takut mati tungang mak bicara agan asang maka dai inni abdullahi atani alkitabah wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan haitsu ma kuntu wa ausani bis sholati waz zakati madumtu hayya. Ini abdullahi iya naseng Nabi Isa iya napuata ka puangan Allah Ta'ala atani alkitabah nawarkenga ngak matu sidikita ina kita Injil wa ja'alani nabiyya na pancaji tokka matu nabi iya naro na pancajiku pungala ta'ala nabi make tandrai makar na pancaji tokka baraka kenro kak monro wajalani mubarakan haitsu ma kuntu kenro kak monro angka baraka aku tu ite wattunna ijajieng Nabi Isa ukui karuma marakwe sanre Siti Maryam matumpuang ngilakna untuk medeng pasui anakna karuma marakko jajinna anak iye manang kata pemak bunga ye karuma marakko mak bunga mak buah matasa tibaraka matase karuma maka dasi pungala ta'ala Maryam gongko itu karuma nama dana buana gongkoi silalona mimana isuro gongko karoma iasange karoma maraja piton naku to kalukui tau silalona mimana nulle kapale gongkoi tapi ia papa guru poli pungala ta'ala maka datania je tanagana Siti Maryam lay surangi gongkoy tania ilora mi mancai contoh maka da iya komelo ki male nikmat na pungala ta'ala akareso ki je akareso ki jadi narona ni suro gongkoy tania kekuatan yang perluang tapi aga papa gurlo ki di maka da akareso ki angka na baraka da tarongi pungala ta'ala melo ni akareso pake dokedo lima gengkoy na gengkoy na pemadana kemudian wa ausani bis sholati waz zakati madumtu hayya nasabak nakakuna pungala ta'ala mancaji nabi na pasangan nak pungala ta'ala maka de aja mutetangi sampajange si bawa sekeegang kapajamu tu baraka na puasa na Siti Maryam sawi lasa gosip sawi lasa bici-bici sawi kapas salelok ko Siti Maryam
Pajamanan ni mak gosip tahu paja ni bata-bata Siti Maria mengaku ini, maka Siti Maria tahu pacitongan matapat nak tahu pacitongan di barakak na puasana matapat maka dah mapacitongan sawila saya sidi cuma taliwa si pahanna apa nasa si makadero Nabi Isa anak na puang Allah Ta'ala tu makokoi pahanna tu wawana Nabi Isa maka dia anak na puang Allah Ta'ala Nabi Isa tu makokoi pahanna ya apa tu ini ilal korangnya na puda metoki puang Allah Ta'ala lam yalid walam yulad ia tu sangi puang Allah Ta'ala dia ni mana dia tu ni manakan dia ni manakan sini no masalah melebih engkadere gangkana manci papa guru di makada kuang katau marajaewa magala mapangewang amo salam mewato carana muloi to makwe itu ammakobawan ni apuasaki apuasa mamakoki apa amote wa mewato apa tau jago me mapangewang apa kami to sikola makoki sikola mapangewang angkan ato lah sama pangewang anak sikola pangewang lebih baik omong kosong daripada kosong omong ipak guru mi matete mah pangewang janji yang kata janji ia untuk menghadapi makwe amakku bawa ni pungala tala matu pompo masalah na wat di mancai matapa jadi ia je tu pale ia sange puasa tania je makade andrewi bawang inunge bawang melo itahang tetapi amoli lai metoi jagai amoli lai metoi papuasa apa ia kora malangi na detu le jagai lilata wadi jaji letu puasata tetapi tak denda ia palanna na sabab magai ia rulilai deje nakke buku tapi maromo tak peta salah cek dek deje ni atung ke kuani bicara si jana tahu salah cek dek mak bicara sikit tersinggung si tahu maka das si tahu de nakke buku tapi mata peta maka de guru ta iya ko pisolori tawe magampa pak burana tapi mana kolila lori atinna tawe maromo na bawa mati ya sangi marajing jagai tedo siratu marajing pi jagai lilai ia tedo ngekota maniwalana aman ni tapi ia mana lilai je amo matin romo to matutu jadi jaga lisan jagai lilata nah iya tu makada Nabi ta salah sidinna tauyu dani ko suruga tu adalah hafizil lisan tauna puji jagai lilana ya kong kamelo na bicara na timbang jolo na pikiri ki jolo de to gaji lo bicara ye na capu apalan na puasa aku de to gaji lo bicara ye na makat da tau nah iya salah sidinna jagai na dani suruga ta tau na puji jagai lilana. Nah, sini no masalah lebih yang kadere. Nah, kemudian hal yang penting kau puasa adalah mi pasuku iru puasa iru. Ya ko ini pasuku isi ulang. Ya ko si ulang ki ma puasa maka terlatih iru to maliwasa iro bakteri ilalang maka mamadaina matu ipake 10 sit diulep purana matu iwat di madisi-dising ya gagay madiki madising ya pale kode itu 5 puasa sunat seliun ramalang ia tona jolo tapasuku ia tapasuku lan ramalang mo 20 mi asera siulat tu asana angka pale tatang eta sokongi kemudian paling penting rangkaian na puasa ia kuang kamasagenar si seta ringan-ringan itu aleta mapabuka salah sidin na tujuan ni rumah pabuka wadi yala ya tempelekan yokor puasa makarroe mapabuka yala ya tempelekan yokor puasa makarroe kaya sama karro puasa biasa mak bicara ki na caca agama na bicara makarroe mita ki anu dena wat dingirita
maringkalinga ki anu makaleng yang kalinga kuma buat dina Naruto eri sama karro maka iro itempele si bawa apalanna kuma pabuka ki kemudian nigi pabuka si di papuasa iringi apalang pada apalanna iro papuasa na pabuka detona kurangi apalanna iro to papuasa lo buka. Jadi makanya kau kamu biki buka taringa-ringangi aleta lo buka maka daga maki nalagamaya palaku ko loka buka de nalai lolo ngami bonus alena pabuka ki ini tetep pahalata kemudian ini pabuka pakanjak itu niata aja tuh sih tapa maka wah nigi pabuka lolongangi apala puasa pada apalanna papuasa ya kumaku itu paling pabuka bawa nak aja mana puasa kan lolonga kira pahala pada ya itu sangi pada tania pada mi ya kau kata maka dawe pada wi tapolo peku itu tabawe pada berarti tania pada mi jadi ya pada palanna maka de guru ta iya ko mapuasa ki irapangi angka 1 mapabuka ki irapangi angka 0 si dinolokna 10 ya ko 2 nolokna si 100 telu nolokna si 10 pede mega nolokna pede mega to angka na ko angka 1 tapi dia tak puasa tidak ada angka 1 mapabuka ki angka 0 mega tahu tak pabuka mega 0 telu kilo nolona dega gangkan apa tidak ada angka 1 kecuali ada usur kegesan usur angka pas sabarang napa Allah laki de toma puasa tema tolak dan di lima puasa maka isele si bawa fidyah napa ki mapa buka talolonga palan dari puasa ero yang kasih bali pekotosi paling nareko angkat kalau bukan ada na puasa angka kama kuaro de gaga wasang yang maka dai guru tak ya kode tak puasa talau buka sokongi matu apala puasa ye papa bukai kan niat nama pabuka kan meloi mal apalang ukur puasa ta nah deta puasa talau buka bari tasokong ngimatu asurimundi apala puasa ye pabuka nak karapeko ni ko degaga puasa na to lilomi buka de na puasa dega na sokongan maka de guru te ko dega masokongan dosana si pabuka ya le pakokongi jadi di papa buka apa buka muki amu na puasa angka tataki mati wajah tapi yang katona sa guru ta ya ko melo ki de ni pasokong melo ki tiaki masokong angka carana amu di tak puasa lotok ki buka tapi angka carana peko tabici ro papa buka ya ko 10 to mapa buka ko masigi atau lo buka bici mana ngero 10 tahu maka deh tua puasa ya aku masih siri ki sesae aja ya toner mah pabuka tabici deh tua puasa ya loba manre ya aku maka deh deh nama digaga halala nih deh na tamasokong ya lebih baik tabici kor apalagi kau tabici nah deh tua puasa ya maka deh papa buka cocok damu ya deh tua puasa pada sisa culeta tuh boleh tapi tetap mendapatkan pahala mut'imil ji'an mapandre to maliwasan duan rupa itu mapabuka si bawa mapandre subuh ternyata nakaji guru teh pada mi pale apalan aja pale iye teh mapandre subuh ki si bawa mapabuka ki cuma kok kampota yang terkait itu buka bersama ya apa ku Makassar angkiasa sahur bersama dia pakai kapok balala mupah sahur bersama padamu ya palana ku ini itu nasabari nama puasa tahu ini itu nasabari na buka tahu pada palana sini no masalah lebih yang kada oleh karena itu
mappa bukata mancaji patempel puasa makarroy talolo ngetoi apalanna pada apalanna pa puasa. Jadi ko insyaallah tapogau iye hal-hal yang penting dalam bulan suci Ramadan selain daripada wereki adisi-disi ngepung Allah Ta'ala, insyaallah napas suku toki matu anya menyemanga suri mundrina pung Allah Ta'ala mamagi-magi naringi pung Allah Ta'ala apati ruang nairulle makamalakangi anu tongenge pung Allah Ta'ala maringi apa hangang tanya apa pidatoe tapi nariku atongat-tongat untuk maring kalinga insyaallah pung Allah Ta'ala malingi apa hangang. Saya kira demikianlah sampai sampaikan sinina 75 ribu Allah Ta'ala membagi-bagi oleh makamalakan. Subhanallah bihamdi subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.